Pulang guys. jam berapa tadi? Tadi waktu itu kan belum jadi bikin Kita slemnya. lagi di kan. Kan lem sama borak aku nggak bisa. Iya. Borak untuk pengawet Ya, orang di sini meninggal. Maksudnya. Jadi kalau mau bikin slime itu harus pakai borak, Hah? sama pakai lem, Iya. sama pakai sampo. Kalau nggak pakai sampo Tidak, itu nggak jadi slime. Kalau jadi slime itu adalah pakai Sama siapa itu? sampo, sama sabun dan borak, sama Aduh. sama itu, sama Anak-anak lem, bisa ada boneka lah, ada adik bayi. Emang dia kerja kan? Kalau di sini ada Arjuna. Ini ada pengawet. Kalau pengawet orang meninggal itu adalah borak. Terima kasih semua.